Tuaj xyuas zaub nyuj na. Tuaj txog nram teb no ces zaub nyuj nyuam qhuav pib hlav me me li no xwb yom. Teb chaws Xeev Khuam no ces tshav tshav ntuj heev. Tsis los nag kiag ces zaub nyuj tsis hlav kiag na. Zaub nyuj tseem zoo li no xwb os, xyov yuav tos tav twg thiaj tau zaub nyuj los pub nyuj na. Cov loj siab siab nram no ces wb tseem yuav muab coj mus cog rau puag nram qab nrad. Zoo li no na yom, zaub nyuj nyuam qhuav pib hlav me me li no xwb, yuav tav twg thiaj zoo hlais os cov me phooj ywg. Teb chaws Xeev Khuam no ces ntuj tsis los nag kiag na, tom tej ces zaub nyuj twb zoo zoo hlais lawm tab sis ntawm peb no ces zaub nyuj tseem me me zoo li no xwb os. Los ces caum nrog kuv mus saib saib zaub nyuj lawm puag nram qab puag nrad na. Mus saib seb yog nram qab nrad ho zoo li cas na. Nram no ces yog puag nram ib nrab lawm na. Zaub nyuj tsis tau zoo hlais kiag ib tsoom phooj ywg, ntuj tsis los nag kiag yog ntuj los nag ces ib hlis tom ntej no xwb ces cov no ces txib dua tag lawm tab sis ntuj tsis los nag kiag na. Lawm ib kob ces nws thiaj hlav li no yom. Xav kom ntuj los nag tshaj plaws li os, ntuj los nag kom cov zaub nyuj no thiaj zoo hlav na. No ces ntuj tsis los nag ces nws hlav me me ua nyom ua nyeg nyob rau hauv av no xwb es tsis zoo hlais na. Xyov yuav tav twg thiaj zoo hlais li os. Tuaj rau zaj nram qab no ces zaub nyuj ho ib nyuag loj me ntsis lawm na yom. Zoo li no ces yog ntuj los los nag ces kaum tawm hnub tom ntej no xwb ces zoo hlais tag lawm na. Tab sis ntuj tsis los nag kiag li xyov yuav tav twg thiaj zoo hlais na ib tsoom phooj ywg. Zaub nyuj zoo li no na, los nrog kuv mus saib saib lawm nram puag nram zaj daj daj nram no, xyoo no wb yuav muab zaj daj daj nram no hlawv kom tag na. Zaj nram no ces wb tseb cov taub pha na ces tsam no ces yuav muab hlawv pov tseg, yuav muab laij, yuav txiav cov kav tom no coj mus cog rau yom, cov loj loj siab siab tom no coj mus cog rau no na. Nrog mus saib saib thiab os, coob coob heev na. Xyoo no ces yuav muab tej no hlawv kom tag no na. Hlawv kom tag nrho zaj no los puag nram ub puag nrad, ploj ntais puag nrad. Qhov tom no ces yog lawv qhov xwb na, lawv twb muab hlawv tag ces cov taub no twb hlav me me li no lawm yom, ntsuab zoo li no lawm. Ho wb qhov ces wb twb tseem tsis tau hlawv na, wb qhov ces hlawv kiag xwb ces wb yuav muab laij kiag pov tseg yom. Ces wb twb tseem tsis tau hlawv, tseem qhuav qhuav daj rhuv zoo li no na ib tsoom phooj ywg. Hnub twg wb hlawv mam li coj cov phooj ywg tuaj nrog wb saib saib ua ke na. Ntu no ces muaj muaj kev nyuaj siab ces tsis khoom mus thaij neem li lawm na, lam tuaj thaij thaij liaj thaij teb li no tso rau kuv ib tsoom phooj ywg los nrog kuv saib xwb os. Ob peb hnub tom ntej no kom nquag me ntsis mam li mus thaij nkauj los mus thaij kwv txhiaj na. Pem no ces yog cov zaub nyuj lawm yom. Pem no yog cov tauj cog lawm na, lawv twb zoo zoo li no lawm tab sis tseem me me xwb. Yuav muab tej nram no laij kom tag, yuav muab cog cov taub loj no rau thiaj li zoo hlais rau nyuj noj no ib tsoom phooj ywg na. Cov kav no ces zoo li no na, tseem yuav muab cov kav no ntov kom tag, coj mus cog kom tag lawm nrad. Hauv paus no twb hlav hlav lawm os. Ntov tag cov kav no ces nyaj puv tag qhov av nrad na ib tsoom phooj ywg. Hmoob lub neej nyob pem toj siab, yug nyuj yug twm ces cog zaub nyuj xwb nkaus lawm zoo li no yom. Kuv mus ncig ncig saib saib zaub nyuj na. Sij hawm no tab tom yuav tsaus ntuj ces cua hlob hlob tas zog li. Teb chaws no ces zaub nyuj ces muab hu ua pav zoo li no cog xwb na, thiaj li tiag tiag ces dej tsis tau kev ntws li na. Ces muab hu ua pav li no ces dej thiaj tsis nyab nws thiaj zoo os. Cov tom no ces tsis tau muaj luaj na. Hnub puav no ces muab qhov nrad hlawv kiag ces seb muab laij kiag huv ua kws yam no ces mam li tuaj muab cov kav no ntov kiag coj mus cog rau na yom. Tsoom phooj ywg los saib saib peb tej zaub nyuj los pab caum kuv saib saib kuv cov zaub nyuj na. Cov zaub nyuj tseem hlawv me me li no, zaj no ces thaum peb tuaj hlais kawg nkaus rau thaum peb los los snow na, tseem me me li no tsis tau hlav zoo hlais yom. Qhov twg peb xub hlais ces qhov ntawd nws twb loj loj lawm, qhov twg peb hlais kawg ces qhov ntawd nws tseem me me li no na. Txog ntawm no ces tus laj kab nws los ib theem li no los rau tom no yom. No ces thaum wb yuav ces Nplog cia li muab tso tseg rau wb xwb na. Ces qhov tom no ces twb dav yom, qhov pem dab theem pem lawm thiab os. Qhov no los nrog wb saib saib zaub nyuj thiab yom. Saib zaub nyuj, tsam no kuv twb yuav poob, muaj liab liab pab tim no xwb. Saib zaub nyuj li no lawm xwb os. Ntu no ces muaj muaj kev nyuaj siab, tsis mus thaij neem li lawm na, tsis muaj neem coj los tso rau hauv YouTube no li lawm ib tsoom phooj ywg. Lam los nrog kuv saib saib zaub nyuj li no, hnub puav kom kaj siab me ntsis tso mam li rov qab mus thaij kwv txhiaj mus thaij nkauj na.